Manang Emmy. Ilingad naklatakuman itinagan a James. May saak nga OFW katadak ita dito Vietnam akaduak ti pamilyak. Diyakon nakita ti amak manang. Tasigun iti inak. Sakbay pa'y ana ipasngayak. Kat nangapit bahayan ti amak. Iso ang nakakaamon ti inak anang isakad iti panagbiag mi, iti dua kakabsat ko. Aging gaan na addaan damutan iti bukod a pamilya. Kaya't ko arugyan ti agsalaysay, iti umadanin ti panagturpos ko iti kolehiyo. Adda idi iti pagilyan a Cambodia ni Nika, akaayan ayat ko. Umadanin ti panagturpos ko, Nika. Amom, magagaran ako na talaga. Kaya't ko aminan ti sumarunukin ka dita Cambodia. Kaya't ko tagubra dita. Basta lagpasan mo muna ti panagadan mo, James, ha? Di kayat ko, makaturpos ka sakbay asa maruno ka kanyak dito Cambodia. Wen, Nika. Tong palit ti karikan kang agturpusak na umuna. Sakbay aso marunuakan ka. Rumbang laang. Kagura ka no di mo iringpas ti panagadan mo. Si kakit dimat. Nalpas kun nga inkarikan kang agturpusak. Iso di ka madanagan. Sakbay aso marunuakan ka dita Cambodia. Agturpusak pa nga umuna. Diyak kaya't agumura ka kanyak. Iso arumbang latong palag tinalpas kun nga inkari. Saan la dayta, James? Masapon nga agpakada ka na saya at iti inam. Amumat, da kayo langan at ti agnana at iti balayo. Talagang aramidak na ita, Nika. Diyak kaya't taga-abroad at diyak makapagpakada iti nasaya at ken ni nanang. Sigurado ka kadi iti kasta panggap mo, anak ko. Wan nanang. Talaga kaya't kumuti mapaniti pagilyan nga ayan ti kaayan ayat ko. Ay, di ka la ko mapalubusan, anak ko. Tasi kalaangan ti kadkadwak diti balay. Ngem, diyak kayat ti agbalin alapod kadagiti arapaap mo. Kaya't masawan nanang. Umanugot kan? Anya pa'y ngay, anak ko. Awan mo ti maaramidak. Kabisado kan. No anya ti kayat mo, ti arapaap mo, sigurado atun uyam. Kat amok asaan ka malapdan iti dayta. Nangruna kat adda ijay ti kaayan ayat mo. Agyaman ak no kasta nanang. Di kayag danag. No bilang mapagasatanak, kat makaubra ka dya abroad, kanayon kayon tong awagan. Anak ko. Ngamsakbay na. Masapul nga agturpusak pa'y, nanang. Kablaawan ka, anak ko, na iturpos mo ti kursom. Agyaman akin ka, nanang. No saan nagapukon ka, sa anak kumamot anak adal. Agyaman ak, tauray no narigat. In ka gumaan ta ka pinagadal. Gapo ta obligasyon tinaganak akas kanya, timang paadal kan ka, anak ko. Isu nga awan, tirumbang apagyamanam kanyak. Nanang, Itata nakaturpuskan. Anya ti planom. kas iti damo anay bagakon ken ka, nanang. Agabrodak. Surutag ti kayan ayat ko iti Cambodia. Rugyakon nga ipagnadag iti papeles ko, nanang.
Ti kayan ayat ko ti umawawag. Hello, Nika? Congratulations, James! Kablaawan kay di pa nagturpos mo. Agyaman ak, Nika. Agsagana ka. Taas asikasugon dagiti papeles ko sumarunukan ka dita Cambodia. Pinalubusan nakmutan ni nanang agabrod. Nakapagpakada ako ni tinasayat iti inak. Isang awanan tilapad. James, at ako maibagak. Day tapay ti may sa arason isong ay mawagak. Ha? Anya ti ibagam, Nika? James, pumanaw ako dito Cambodia. Mapanak iti Vietnam. Tada nagaplayak ijay. Gatdaktakgal ti sweldo. Anya? Iso ano kayat mo? Iti Vietnam laangan ti pangsurutam kanyak. Nalakaakla makapan ijay. Taam mo mo't ang naggapu ijay dagiti dadakkel ko. Kasta ka di? O sige, Nika. Numapan ka ni Vietnam, ijay nga rod ti pangsurutakkan ka. Napan nga rod ni Nika akaayan ayat ko iji Vietnam, manang Emmy. Kat kalpasan ti sumagmamano abulan akaadda na ijay, nakapagsimpan ni Nika. Apag isumat idin ana isimpak dagiti papeles ko nga agabrod. Nalaus ti sangit ti inak idi nagflytak. Nang runa ta dakat nga rudan bukod a pamilya, ti dua a kakabsat ko. Nagasatakmat ang nakastrak adagos iti panggadan dito Vietnam, kat nagdan na kami dito'y kaninika. Nadaras ti panaglabas ti panawan. Iti may nga aldaw, kat... Talaga amadanaga nakiti ka sa saad ko, James. Diyak mo't na nagminulan. Nika? Kaya't ko ti makasigurado. Iso agim matak iti pang pregnancy test. Ha? Amom ka ding aramaten dayta? Juan, nabasa kiti internet. Kaya't ko talaga ti makasigurado. Alangarod, Nika. Kat di kagdanag. Anyaman ti resulta tinapasamak ka data. Adaak lang dito ay. Saan ka baybayan? Ay ayatan ka unay, Nika. Tandaanam dayta. Oh, anya ti resulta ti panagaramat mo iti pregnancy test. O husto ti atap ko, James. Agdadagsan ako. Kasta ka di. Juan, James. Anya iti aramidan ta ita. Madanaganak. Ang ano kagura dakton ti pamilya. Ni, apay kumangay aguraan da ka. Saan ka mo't abaybayan kat? Amok. Nga madanaganak latta. Ang mga ano niya ti kunaan dagiti dadakkel ko. Nang runa ni tatang ko. Di kagdanag ko nakmanen. Saan ka baybayan? Natalgad mo ti panggadan ta ditoy. Nika, tinasayaat. Ipakaamumon ka dagiti dadakkel mo ti kasasaan mo. Saan na rin ba nga agilimad ta kadakwada? Di ka agdanag ko nakmanan. Saan ka abaybayan? Pakawanandak ko matatang. Agin inayat kami ka ni James. Isumot lagay, maman-manukan nga umawag ka na kami, anak ka. Andamot gaya mon ka dinam tita. Pakawanandak no nagilimudak tatang. Diyak lang amin kaya tapanunutan nyo nga ang mga nubaybayan kayon. Iti ka ano man. Saan kami agpanunod iti kasta?
Saan ka mo na nagpalya ng ipaw Di ka. Ang nagdanag kami takimisang mo di awag mo. Gayam at dan ka dendam kat masikog ka pa yan. Tatang, Hangay ko naman makaawit kayo dito'y Pilipinas. Agawit kayo nga ron Tapno maam-amumi mo di may kamang kadatayaw. sige tatang. Kasta ti aramidan mi. Alang arudan. Bye. James, nangag mo ti saritaan mi kan ni tatang. Tanaka loudspeaker ak matitay. Uwan ni ka. Huston, di ka nagsangit. Matungpal ti kayat ni tatang mo. Agawid ta. Tamakisarita kami kanina ng kadagiti dadakkel mo. Kasi tinakunakon. Saan ka abaybayan? Nakaturog ka din ni baby? Wan James. Oh, sika. Apay adi ka pala maturog. Amo ka nabanog ka asimurot ka ni uncle mo ang nag-construction. Oh, apay ang nagsanay kay tinaunag. Ada ka di parikot. Saan nga umdas ti sweldok nga construction, Nika? Nang runa kat adan anak ta. James, Kaya't kayo nga ipaayan itinarimat ang masakbayan. Diyak kaya't nga agregat kayo. Nang runa ta anak ta. anya nga ro ti planom, James. Agsapula kiti sa balay trabaho. Makastragak mat siguro. Gaputan nagturpusak mat. Agbiro kak iti sa balay apanggadan. Napagasatan akmat, kat naawatak kas may sa rescuer manang Emmy. Nagtultuloy ti panaglabas ti panawan, kat nadanon ti umuna a panagkasangay ti anak mi. Ditan ang nagsarita kami kanini ka nga asawak, nga agegzamak iti civil service, kat no bilang tadyak maipasa, agsubli kami laangan iti Vietnam, tasaan matlaang nga umdas ti sapul ko kas rescuer. Apaman ang naamwak adyak nakapasa iti civil service. Inasikaso mi ti papeles mi asang kapamilya, karamanan ti dadakkel ni Nika, tanaggapo damat nga rod dito'y Vietnam. Dagiti katugangak nga rod ti nangawir iti anak mi, bayat ti panagtrabaho mi kani Nika dito'y Vietnam. Agingga ang napasamak ti lockdown, gapo iti coronavirus. Madanagan James, kasano tayo langan ita lockdown? Agpadatan asaan ang makatrabaho. Wan nga rod. Unay mo't naminan.
Apay nga itapay arimso ti pandemya. Adamot kit di urnong taa, ngam umdas nga taday jay. Diya ka mo, Nika. Nang kat binulan na masapol nga agbayad tayo iti visa. Nangina ti baybayadan tayo, na i-convert iti kwarta tayo di Pilipinas. James, Sapay la ko ma, ta saan nga agbayag ti lockdown. Tapno makasublita matlangan nga agtrabaho. sapay la kuma, James. James, nakaturog ka ka din. Saan pa, Nika? Diyak makaturog amang pampanunot iti sitwasyon tayo ita. Uray siyak nga rod. May bibusan ti urnong ta. Kasano tayo laangan? Diyak matamo, Nika. Nagbayag pa dito yung lockdown. Kasano tayo lang atan? James, Ngam sana rumbang nga mapukawan da iti namnama, Nika. Sana rumbang nga umibat da iti namarswa. Iso ti rumbang nga pagkamangan da ita. Kumararag da iti namarswa. Nika, napinta sa damag da ito eh. ha? Anya day ta, James? Makasublitan nagtrabaho. Nawasawasan ti lockdown. Ha? Agpaiso, James? Wen, dayta tag dinamag ita. Kat malaksit iti dayta. Adamot na pintas adamag apakaragsakan dagiti kakailyan tayo a Pilipino dito eh. Anya day ta, James? Saanin anas ka na binulan niya agbayad tayo iti visa. Free visa tayo ita, Nika. Anya? Agpaiso? Wen, isong arod ang maragragsakan ak. Dinangag ti apo ti panagkarkararag tayo. Iso ang malaksid ang makasublitan niya trabaho. Naikat pa yun ti binulan na panagbayad tayo iti visa. Dakila parabor da iti manipod iti Diyos. Iti baet da iti mapaspasaran tayo ita a pandemya. Kunakla no gibusan da ito a krisis, Nika. Ngam saan pa'y matlagayam. Uwan nga ron, James. Takalpasan ti sa magmamano a bulan. At damanan kabarbaro a variant ti COVID-19. Dayta nga ron ti pagdandanagak. James, kasano nag-lockdown manan? Dayta mo ti pampanunutak. Nang runa kat saan tayo pa'y lang anak asubot. Ay, anya mo tanti kastoy. Una yan. Ngam sana rumbang nga mapukawan tayo tinamnaman, Nika. Nasubuktan ididamo at imama dahi a krisis. Saan ta ngay mibat iti apo? Isong adto'y tayo ta. James, Kastamot lang taramidan tayo ta, Nika. Saan ta nga umibat iti Diyos? Amo ka saan na taabaybayan? Agtalek ta iti Diyos.
iti agdinamag abaro a variant ti COVID-19, addaman dagiti lugar a nag-lockdown manang Emmy. Ngem babaan iti kaasi tinamarswa. Awan pa'y matipakdaar nga ag-lockdown dito'y ayan mi. Kabayatan ti panakigasang-gasat ko dito'y Vietnam. Ikagkagumaak mo ti agrepaso wenno ag-review. Takayat ko ti ag-exam iti Napolcom. Tanubilang ipalubos ti Apo a mapagasattanak nga agbalin a pulis. Mabalin kami matan nga agawid asang kapamilya dita Pilipinas. Aging galaangan dito'y manang, kat agyamanak iti panangyurnos mo iti surat ko. To'y pagayam mo, James. Pagayam a James, umuna iti amin. Agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Pudno anakasang ti mapaspasaran tayo ita. Saan laeng ada tayo, no di kat ti intero alubong. Ngamsikan a mismo ti nakapanagnak pagayam ko. Ano natibker ti pamati tayo iti namarswa. Malasatan tayo lata ti uray anyapay akita ti panubok adumteng iti biag tayo. Kararag ko a maragpat mo dagiti arapaap mo para iti narimat a masakbayan ti pamilyang. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana tibiyag. Intun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng Paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag. Dear Manang Emmy, manipod na pukaw daytoy a drama iti radyo. Aklunak nga aging gaita ket sa anak pay a naka-move on. Gaputamay sa daytoy kadagiti drama a nagbalinan a paset ti inaldaw a panagbiagmi ditoy Cagayan. Iso a nalaos ti ragsak ko, apaman a nakitak daytoy iti YouTube. Diako nagduado apaman a naalak ti email address a pagpatuludan iti surat. Kat sapay lakuma, tamaidrama met ti padas ko a napasamak, sakbay adimteng ti pandemya. Ilingad naklaangan itinagan a Rudy, kat bigbigak adakkel a pakaidayawan, no maidrama met ti padas ko. Mamang, kidawag ko mati pamindisyon nyo. Anya dayta, anak ko. Natalgadan ti trabaho k mamang. Adamat trabaho ni Nelly anobyak. Iso ano ipalubos yo? Kidawag ko mati bindisyon nyo ta ikalay sa ako ni Nelly. Ay, katuwa na, anak ko. Maragsakan na kiti dayta nga imbagam. Kayat ko Agyaman ako kasta, mamang. Nasaya at mo, tanapanunot yun ti agsimpa, Rudy. Wen mamang, tagpada mo na 30 ti taon mi ni Nelly. Madanagan ak. Takas iti ibagbaga ti daduma. Ado dagiti babaya marigatan ng ni aganak. No lumabas iti 30 ti taon da. Ay, pudno dayta, Rudy. Kat, nakasaritam ka din dagiti dadakkel ti nobyam. Saan tay, mamang? Nagpakadaak nga imo na kada kayo. Ay, unay kan, Rudy. Ha? Inununam ko mati nagpakada ka dagiti dadakkel ni Nelly, Da kayo ati umuna, mamang.
Takuyugan da ka mapandumanon. Sa bagay, huwag mo't ket diya. Ala, ibagam no kaano adumanon ta, anak ko. Nelly, nakasarita ko ni Mamang. Dumanon kami into Narabiti Sabado. Agpaiso, Rudy? Wen, Nelly. Talaga kaya't kong agsimpatan. Total, agpadatamatan nga daan itinatalgad na trabaho. O sige, taibaga kada tatang kan nanang. Sapay la ko mata umanugot dagiti dadakkel mo nga ikalay sa akin, Nelly. Apay ko mamot asaan da nga umanugot ngay. Sang kadamag nga rod ni tatang, no kaano kayo nga umuli, saan aya? Anya tamok ngay nasubsubukan na klang ni tatang mo, no damdamagan na kanyak tikas jay. Hoy, saan nakas din ni tatang ko ha? Ha? Kaya't na lang ti makasigurado asaan nakalukwan. Una yan, tauray la imatidog ta subil mo, Nelly. Una yan. Agyaman nak, ta si papalubos kayo gayam nga ikalay sa ti anak ko ti anak yo, kabsat. Ay na, nasingpot ti anak mo, kabsat. Nadayaw kan napanagnikan mga ipatpatag na launay ni Nelly nga anak may. Saan ka di? Bakit? Uwan lakay, awan ti makunak ka ni Rudy. Tamalak si dadadayaw, nadungupay. Iswa si papalubos kami, iti panangikalay sana iti anak may. Agyaman ak unay kada kayo, kakabsat. Oh, Rudy, itata nakapagsarita kamin kadagiti naganak ni Nelly. Anya mo ti makunayo adwa, tada kayo ti masaknan. Mamang, Nana, Tata, agyaman ak launay. Tasuportado da kami iti plano mi na panagkalay sa kaninelli. Wan nga ron, nanang, tatang, ma'am. Nelly, iha. Mamang, kunambatan kanyak. Taanak kan tumatan. Apa man na makapagkalay sa kayo ka ni Rudy. Ha? Ay, wanmat nga min, Nelly, anak ko. Iswasi ka, Rudy, barok. Tatangkan na ng matan at iyawag mo kada kami iti ina ni Nelly. Ngamin, anak da kan tumatan. Naragsak ka kadi, Nelly. Unay-unay, Rudy. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Diyak inarapaap ti ang grande akalaysa. Ngam, iso ti impay mo kanyak. Kaputa iso ti may parbang parakan ka. Ay ayatan ka amin unay. Kastaak mo, Rudy. Ay ayatan ka unay-unay. Agal na langit ti kinaragsak mi ni Nelly, apaman ang nakapagkalay sa kamin, manang Emmy. Kat nalaos mo ti ragsak dagiti gagayem kan dagiti pamilyami. Panggap mi kumati agnaed iti bukod mi apagtaengan. Ngam gaputawan ti kadwa ni mamang iti balay mi, ijay kami anagnaed.
Agingga ang naglabas ti sumagmamano atawan. Narigat sa ti trabaho ti asawam, Rudy. Iso kanayon ang nabannog no sumangpet dito'y balay. Isumot nga rod ti kunak, mamang. Kaya't kung arod akasaritang agsardang langan niya trabaho. Total, kabagalak matabiyagan. Kat kasaritam mga numay sapay day tarasun. Iso nga aging gaita kat awan pa'y anak yo. Mamang, Pito na tawan tinapalabas manipod nagkalaysa kayo. Nga maging gaita, awan pa'y apo ko mi kadabalayan. Apay ngagkatawa ka, Rudy. kasano mamang? Naada kami di balay dagiti dadakkel ni Nelly. Kastamot lang ti sauda. Nagtutulag kayon samot asidirenda kami tawan pa'y anak mi. Ay, saan Rudy? Talaga la kailiw mi mutan ti madani ti apo ko. Iso nga agawaan niyo anak ko. Dumteng tulat taday ta, mamang. Saan kayo ngagdanag? Rudy, masikuranak lakit din no ko nagtrabaho. Iso pa nga asim, dinak ko mapilitan nga agikat iti trabaho. Saan lang amin nasyak ti makadkadlaw ang mapambannog kay ti trabaho? Ang mga numay sapay day ta arason, no ape asaan tapay lamad daan iti anak. Rudy, Saan lang ang adag iti dadakkel mo ti mang dagdagdag kadata, Nelly? Uray ni mamang, kaya't namutan ti maadaan iti apo. oray siyak matkat. Kaya't kung timadan iti anak. Iso nga rod nga indagdag ko pa'y kan ka nga agpakita taado iti doktor. Saan ka di? Agpada tamat ana sa lunat. Nelly, Pangaasim ko mga Rudy. Dinakpilitan nga agikat iti trabaho. Ikarik, no adanton anak ta. Agsardengak ton nga agtrabaho. Tapno maasikaso kayo nga agama. Rudy Barok, saan kayo mapukawan iti namnamang agasawa? Mamati kami kadana ng yaw. Hamadanon tumot lang ti kanito amadaan kayo iti anak. tatang, At dadado mga agasawa nga amok. Nasurukan na sa nga pulo atawan sakbayan na daan day ti anak. sa bagay. Husto day tangayong bagayo, tatang. Rudy Barok, umanamo nga iti singasing ni mamang mo. Nga lukuyang magikatlangan iti trabaho ni Nelly. Ang mga numay sa ngagpay so arason ti stress na iti trabaho. Iswasaan pa'y ngagsikaw. Namin ano na nagsaritaan mi day tatang. Ngam nagpaka si ajak pilitan nga agikat iti trabaho na. Masikuran ka nun awan araramidan na. Ngam kit di, inkari nang agikatan iti trabaho na, apaman nga adanton anak mi. Si kalatan ti agar mo sa Rudy. Kasla, makabakbakwarak iti angot na ita si daon. Ha? Ni, kat no si kama tinagluto, Nelly. Apay ako na makabakbakwar kay ti angot na. Jakman amo. Basta jak kaya ti angot. Apay yun, Nelly. Anyat mapaspasamak ka. Apay ngagduldulok kamatan. Talaga jak kaya ti angot na ita indasar ko. Ni, papanamon nga eh. Anyat mapaspasamak ka. Ni, apay nga tan. Anya nga tati mapaspasamak kita asawak. Apay akas JT jar na. Nagdanagak itikas day adyar ti asawak manang Emmy. Iso a kinuyog ko ang nagpakita iti doktor.
Anyan aragsak mi nga agasawa, gaputa agdadagsan gaya mon ti asawa. Kat sintomas ti kaaddan biyag iti saklot na, ti kasjay ajar na. Ad-ada nga ruden a binilin ko ti asawak nga annadan na ti bagina, taimot nan iti saklot na, ti umuna nga anak mi. Isu na laeng, tasaan kulat ta amaalukoy ti asawak nga agtali na idlakuman, ijay balay. Nelly, 7 abulan ti tiyan mo. Agsardeng ka kuman nagtrabaho. Rudy, anya ka kadi. Saan mat anadagsan ti trabaho kat? Isungarod nga daaklangan iji office. Saan ako nga ag-field? Ngam Nelly, kasaya Inkarik matan kan ka saan aya. Apaman nga dan anak ta, agsardan ako nga trabaho. Agresign ako, hindi kaya't ko asawan. Duwala abulanan, aga nakakton. Sa anak tumatan nga trabaho. Iso abaybay anak lakuman. Nelly, Nakapagsarita tansan aya. Iso adi ka agtanag. Tungpalag ting karikan ka. Agik katakton iti trabaho kapaman nga agpas ngayak. Da kayon tulaangan nga agamati asikaswag. imbagam day ta ah. Wen, Rudy. Apay akalata na paulimag ka. Mas daawak lang amin, Rudy. Itaman pa'y asaan analikutod ni baby iti unag ti tiyan ko. Ha? Nan, danggak man. Naulimag nga agpaiso. Sigod mo't ano kastoy nga oras kat ko ti ako ti di tao nagtityan mo. Amang ano nakaturog tarabiin. Sa bagay. Ala, maturog tamatan. Tamasapa ka sumrek iti trabaho inton bigat. Apay nga taaya kastoy diriknak. Agdibdib bayo hak. Ngamdyak ka muna niya ti makagapo. Ay, ikaguma ka pagkalmaan ti bagik. Tapno may pamaysak tag trabaho. Tinasayat. Agtimplakit di ti... Anyan. Nabuong ti basok natinag. O na yun ti kastoy. Apay nga tanga minaya kastoy ti marikrik na. Anya nga tayo ti map... Ada umawawag. Ni Mamang. Hello, Mamang. Rudy, anak ko. Kinuyog ko iti ospital ni Nelly nga asawa mo. Apay, Mamang. Anya tinapasamak ka ni Nelly. Katno iti rabi ipay lagayam anadlaw na saan nga agkutkot iti anak yo iti saklot na. Uwan, Mamang. Nadlaw mi daytay darabi. Ay na Rudy, adada ka sa napasama. Iso ka sayaatan no maikan diti ospital. Darasam. Anya? Uwan. O sige, Mamang. Umayak dito ospital, itamat lang. Nadlaw yung ayam man asaan nga agkutkuti. Di yuman laing magakanyak. Mamang, saan mi mat ngamin nga mo? Ti amo mi, nakaturog lang ti anak mi nga dahiti saklot ni Nelly. Rudy, anak ko. Awanan ti apo ko. Awanan ti anak yo. Mamang, Awanan ti pitik ti puso ti maladagay ti unag ti saklot ni Nelly. Idi ultrasound na. Iso na ijay. Kapilitan nga ininjus ti doktor na. Tapno mairuwanan ti anak yo. kaya't asawan na ita. Awanan ti anak mi, Mamang. Awanan, anak ko. Awanan ti apo ko. Saan? Saan?
Lain dahito ang napasamak na ili. Una yan. Rudy, Mano atawan ang naguray ta. Ngam di mo pa ilan na ipas ngay ta, anak ta. Napukawan ka na ta. Una yan. pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na ko, ma. Oh. Nelly. Numok na akas dyan. Nagpa-ospital ako manadagos. Idinarik na kasan nga kutkut iti anak tayo iti saklop ko. Nagpa-ospital lang ko, ma. Nelly. Pagkawanan na. Tadyak mo't nga minamuakas dyan. Pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na. Cordloop ti makagapo, no apay anapukaw ti anak mi, manang Emmy. Nalaos ti panagkidaw ni Nelly iti pamakawan. Tapanagrik kat basol na tinapasamak iti anak mi. Naimatangak tinakaro a panagliday ken depression ti asawak. Gapo iti kasjay a napasamak. Iso akas asawa na, inandingay ko ni Nelly. Apag isumatan idi ti panagwaras ti COVID-19, kat naipamaysak ti nangandingay iti asawak, tanagsardeng idi ti operasyon ti trabaho. Babaan iti suporta dagiti naganak mi, kang runaan ti panagkidaw ko iti kired iti namarswa. Sa anak anapaay anangandingay iti asawak, kat ita, iti baet ti mapaspasaran a krisis, makitak nga ininutan ang makarek-recover ti asawak. Banag a pakaragsakak met. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Rudy. Pagayam a Rudy, nakasang tinapasamak kada kayo nga agasawa. Nang runa kat damo nga anak yu dayjay. Ngam panunutin nyo laangan pagayam ko, nga ita, addan anghel amang banbantay kada kayo. Kat sigurado nga addaitan iti sidong tinamarswa ti anak yo. Saan kayo ang mapukawan iti namnama? Kang runaan iti amin, saan kayo nga umibot iti Diyos? Takadagiti gundaway a panagrik na tayo, kat tinalikodan na tayon ti lubong. Agtali na idlat ta, asi aarakop kada tayo, ti Diyos Apo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun mapuna